Ɛn nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV channel. Bia kä mal, ti kɔn kɛ lär mi jadid mi banɛ liŋ ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 22 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Ɛn lär banɛ liŋ ɛ lär mi ca lat ɛ kumɛ SPLM-IO kɛ kui̱ nɛɛnikiɛn tin kɔn tin ca yiɛn. Ɛ jɛn danɛ banɛ kuɛn. Ɛ ŋot kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, nhɔkä jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany. Kɛ ɣöö mi ci lär ci kulɛ ben kiɛ mi ci ruaacni cikɛ ben dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ gua̱a̱th ɛn daan ɛn pay kä la̱r i̱ kä jɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn kɔn wä kä ruac ɛmɛ mi bi kɔn ɛ kuɛn ɛmɛ ca gɔ̱r ɛ kumɛ SPLM-IO. Ban jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋotdɛ rɛy wec kä South Sudan, ŋotdɛ wä Kiir Mayardit kɛnɛ Ja̱a̱ŋ ŋot kɛn kɛ mi bo̱k kɛn Nuääri, ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ɛn walɛ ɛn ɣöö cikɛ bo̱k kä ji̱ mi̱i̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Cikɛ bo̱k kä ji̱ mi̱i̱r ɛn walɛ kä Nasir, kä ca lat ɣöö cikɛ ram kɛl ci kɛn ɛ näk, cikɛ bo̱k kɛ rɛy nhial. Ɛ jɛn kumɛ mɛ la kumɛ Kiir Mayardit kɛɛl kɛ dec Uganda, mɛn daan ɛn tekɛ riɛth nhiali. Ca lat ɣöö cikɛ bo̱k kä ji̱ mi̱i̱r ɛn walɛ, nɔmɔ ɛ lɛr mi cɔɔdɛ la̱a̱t, kä jɛn ruacɛ dan go̱r nɔ dee yɛn ɛ ŋa̱c. Ŋa̱cɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, la kumɛ South Sudan näkɛ ni Nuääri, kiɛ ni gua̱a̱th ɛ ti Nuääri thi̱n ɔ mi cikɛ duɔl thi̱n ɛ bɛ go̱r nɔ bɛ kɛ bo̱k. Kɛn Ja̱a̱ŋ, go̱r kɛ nɔ näkɛ na, jɛn daanɔ ti thi̱n. Ku kɛn Nuääri kɔ̱kiɛn ku kɛn kɛ lɛ use, ɛ lo̱ ku kɛn Nuäärikiɛn ku kɛn kɛ lɛ näk. Nɔmɔ jɛn daanɔ bia ŋa̱c ɛn ɣöö ŋot kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Guayɛ ɛn lɛr ku kɔn ruac kɛ kui̱dɛn tɛmɛ, kui̱ SPLM-IO kɛ ruac daanɔ ci kɛn ɛ lat. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ca raandiɛn ëë ca yiɛn pan, kɛ cäŋ kä 21 kä pay 3 ruɔ̱n 2025 ca jɛ luny. Ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 22 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Ram ɛn ca luny, ɛ Minister, Honorable Stephen Tot Chieng, yan kɛ jɛ, jɛn wëë kɔt kɛ riɛn nhial wëë kä Bentiu, ca lat ɛn ɣöö jälɛ kɛɛl kɛ Honorable Tɔr Tuŋ War, Deputy Governor duŋ Unity State, kɛ wädiɛn kä Bentiu kɛ riɛn nhial UNMISS, kɛ riɛn nhial UN. Jɛn gua̱thdan ɛn, wacɛ yɛn thi̱n. Ruac ɛmɛ latdɛ, CDE Pɔk Baluaŋ kiɛ ramdan la Secretary General kä kumɛ SPLM-IO. Jɛ ramdan ɛn, lɛ thi̱n kiɛ mi la ruacni a lat, kɛ kui̱ Doctor Riek Machar. Min bi kɔn ŋa̱c kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ŋotdɛ buɔ̱n tin kɔn tin ca yiɛn kiɛ kua̱r tin ca yiɛn kä kumɛ SPLM-IO ŋot kɛn ni rɛy thiec yiɛn thil ram mi ca ni kuany, thil ram mi ca ni luny. Ce̱tkɛ mëë ŋäc yɛn ɛn ɣöö ca lat ɛ kumɛ Ja̱a̱ŋni kiɛ Makuei Lueth, ramdan la ruac kɛ kui̱ Ja̱a̱ŋni, kä kumɛ Kiir. Cɛ lat ɛ ɣöö, jɛn ca kɛ bi luny, kɛ ɣöö kɛn ti kɛn kɛ dueeri kɛn kɛ la̱t. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö, Minister Puot Kaŋ ŋotdɛ rɛy thiec jiɛn, jak rɛy thiec jiɛn ɛn tämɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ duɔ̱ɔ̱pdan ba luny kɛ jɛ, mëë ci kɛn lat kɛn ba kä kɔn naŋ kä kɔɔt kiɛ gua̱a̱th luɔ̱k, ɛnɔ, kɛn mëë pen kɛ ɣöö dee kɛ luny kɛ gua̱a̱th ëëdan. A ɣöö ca ka̱n lua̱ŋdiɛn ka̱n kɔn woc kiɛ immunity diɛn. Ɛn tämɛ ci kɛn lat ɛn ɣöö ba immunity diɛn ba jɛ woc kiɛ ca jɛ woc, ci duɔth ni ɣöö bakɛ naŋ kä gua̱a̱th luɔ̱k yɔ mi ca kɛ luk yɔ, bakɛ kul luny mi ca kɛ jek duer. Ram mi ka̱n jek duer ca lat ɣöö bɛ ŋot rɛy thiec jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca jɛ lat kɛ jɛ ɛ kumɛ Kiir Mayardit kiɛ kumɛ Ja̱a̱ŋni. Min bia ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ, ruacɛ ca lat ɛ wut ɛ cual kɛ Bol Mel, la Vice President pay kuany min lät ɛn tämɛ la kuäär kɛ kuäär ɛn daan ɛn, min lät kɛ kui̱ Kiir Mayardit. Kiɛ ram daan la ruac ɛn tämɛ, ko ji̱ ram daan ca kuany secretly la kuäär. Duundɛ ŋot ɛ ka̱n ŋa̱c ɛn i̱ diaal kɔn ti la Jinubin. Duundɛ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱th ruac kɔn ji̱ ram daan la kuäär ɛn tämɛ. Ruac ɛ cɛ lat ni kɛ nhiam cia jɛ liŋ ɛn ɣöö cɛ lat ɛn ɣöö ca jɛ ka̱ŋ kiɛ ca jɛ ka̱c ka̱c. I̱, Doctor Riek Machar ɛ nyɔk i̱ kä ci Puot Kaŋ i̱ cɛ jɛ la̱r kac bä. Ɛnɔ kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛn i̱ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ yian kɛ kɛ. Jɛn i̱ yian kɛ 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 dueerkiɛn. So kɛ kui̱c ɛmɔ mi ruacdan ɛn ca lat ɛ Bol Mel, ba luk gat ɛmɔ. Ca kɛ bi luny kɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ SPLM-IO. Kɛ ruac ci kɛn lat ɛlɔ̱ŋ, ci kɛn gat i̱ kɛn kɛ cäk kä kɛn ɣöö ti kɛn kɛ tet, kɛ riɛk ɛ dan ɛ cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔ, ni kɛ kui̱ ko̱r yɛ nhiam ɛ cɛ tuɔɔk. Gua̱a̱th ëë ba gɛ̈tdɛ duŋ Ja̱a̱ŋni, ba jɛ näk, ba jɛ däk thi̱n, ala gɛ̈tdɛ duŋ General Majur. Ɛnɔnɔ. So ci kɛ ruac mɔ ci kɛn kuɛn jɛn gua̱thidan ɛ yian kɛ gatdi jɛ. Kä gatdi cikɛ nɛy ti 20 ti wi̱c ɛn tämɛ ci kɛn ɛ cop kä nɛy ti kɔn ɛ ca yiɛn. Ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö yian kɛ ɛn ram mɔ raan SPLM-IO yian kɛ jɛ, ɛ jɛn kulɛ tekɛ ram ɛmɛ mi ca yiɛn ɛ mi pay luny ɛ walɛ. But ka̱n duɔ̱ɔ̱pidan yian kɛ jɛ ka̱n ɛ lat, okay? Thilɛ ruac mi ca lat. Ɛn Honorable Stephen Tut Cieŋ ka̱n ɛ lat ɛmɛdan ɛn yian kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö ca lat ni jɛ ɛn ɣöö ca jɛ luny, ca jɛ cu lat ramdan la SPLM-IO secretary. So ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö South Sudan kɛnɛ tekɛ mal, thilɛ mal mia̱thi̱n. 'Cause ja̱a̱ŋ mi ci kɛnɛ lat, ala kumɛ SPLM-IO already ci kɛnɛ yar. Ci kɛn yar kɛ ɣöö kua̱r diaal in buɔ̱m buɔ̱m kɛn ca yiɛn nɔnɔ. Thilɛ mi la raanɛ ɛ nyɔk bia ŋa̱c jɛ nɔ Nuäär diaal kɔn ti la siasin tin te rɛy wec kä South Sudan kä te kä buɔ̱n tin kɔn buɔ̱n ti göörɛ wec kä South Sudan. Thilɛ ram mi lɛp thokdɛ. Ci kɛn thokdiɛn lɛp kɛ dual kɔ guic raan ɛ ɣöö mi wee ruac ba ji̱ yiɛn dɔ̱ŋ ji̱n bia ramdan bia target. So kui̱c mɔ bikɛ yi̱k biɛt ɛ la thuɔ̱k. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëë nɛy ti ŋuan dee ruac kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn nak Nasir kä Wulaŋ kä Luŋ-a-Cuk, kɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Okay, dee kɛ ruac thi̱n. Ce̱tkɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö dee Taban Dɛŋ dee a ruac, you know, cäŋ tëë kui̱ kɛ mi ya̱r di̱t bä dee ruac kɛ ta̱a̱dan ɛn li̱w na kɛ jɛ, you know, dee Lo̱l bä dee rɛ ruac, you know, nɔ. But thil ram mi ruac kɛ nɛy diaal ɛ kɔ̱kiɛn ɛ kɔn. So dee raan dee a duɔ̱ɔ̱r dee lar kɛ mɛn kɛ ta̱a̱dan ɛn wä na kɛ mi wä na rɛy rik ni jɛ. A cäŋ ŋi̱i̱c jɛ ɛn ɣöö ëë ti kumɛ ja̱a̱ni kä na̱k nɛɛkun la duɔ̱ɔ̱r la ja̱ lar i̱ social media dee jɛ liŋ thi̱n kä dee jɛ liŋ kä online kä YouTube kiɛ gua̱n rin kɔ̱kiɛn Twitter i̱ dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ gua̱r. But thilɛ jɔm mi liɛŋkɛ. Ni mëëdan ku ko̱r ko̱ tuɔɔk jɛ cu mɛn tämɛ thil ram diɛɛr. Näk ɛ nak ɛ gaat kɛ jɛ kä Nasir thil ram ci ruac thi̱n. Näk ɛ nak ɛ na jɛ pan ɛmɛn walɛ thil ram mi mɔ mi ruac kɛ kɛ nɛy diaal ti. So Nuääri, mat in daan tekɛ kɛ thilɛ jɛ. Kɔn mi ti kɛn ŋa mat tämɛ cäŋ a ja̱a̱ŋ thil mi dee kɛn lat. Ɛ nyɔk min bia ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p in raan ca lat kɛ jɛ, mi loc kɔn jɔk kä ta̱a̱dan in te South Sudan kɛ jɛ in tämɛ ce̱tkɛ tin kɔn tuɔɔk rɛy wec, kä Nasir kɛ ɣöö cia liŋ ɛn ɣöö jiäk miɛɛr walɛ ca jɛ bök. Ɛnɔnɔ ca jɛ bök kɛ Kiir Mayardit, ɛ nyɔk cia ŋa̱c ɛn ɣöö thiaŋ, ca Wulaŋ kulɛ la kui̱c kä Tɔr Bar, ca nyɔk mi bök kɛ jɛ, jɛn dan cɛ inɔŋ lɛr mi dan wun duaŋ ɛn ɣöö ca nɛ cop bädäk, ca muc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Liɛŋ jɛ ɛlɔ̱ŋ ca la rɔ ni cop 10 dɔ̱ŋ ɛ kɛn ci tɛth niɛn ɔ ci ja̱a̱ŋ kɛ näk, kɛn ni ti kɔn näk kɛ ji̱ Uganda, kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. So, ɛ jɛn dan lat kɛ ɛnɔnɔ. Duundɛ ɣöö ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi tëëdi. Duundɛ ɣöö mɛn ca lat ɣöö kɛn cikɛ naan näk kɛ la thuɔ̱k, kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ chemical use, chemical ëë lo̱kɛ. Chemical diɛ ca ɛn cluster bomb, ci kɛn use. So mi lɛ rɔɔdɛ, la kum Kiir Mayardit, cumɛ Nuäär kɔ̱kiɛn ɣöö dee kɛ Nuäär näk. Diɛw jɛ mi cia ruac jɛ ca lat, Kuaŋ Cuɔr Alɛy ni, ɛ gan Nasir. Kuaŋ Cuɔr Alɛy ŋäc yɛn ɛ, General Kuaŋ Cuɔr Alɛy. Tëëkɛ tet kä ta̱yɛ dan ëë bök ɛ nak ɛ jɛ, mi kɛn tëë kɔn tëë nööŋ kɛ ba̱a̱ Ɛ nyɔk mi ci wee wi̱i̱ briefing wi̱i̱ jɛ liŋ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca command kɛ jɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Ce̱tkɛ chief of staff kiɛ defense minister, kua̱r kɔ̱kiɛn kɔn tin te kut Kiir kiɛ ja̱a̱ŋ mi ci, ja̱a̱ŋ in kɔn in ci jɛ lar mɛn dan bɛ la̱t. Cikɛ ruany di bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ ci kɛn kɛ la̱t. Ɛ kɛn puɔ̱ny ji̱n Kiir, ji̱n puɔ̱ny ji̱n Kuaŋ Cuɔr Alɛy go̱n ɛ bi wä. Ɛ jɛn border kɛɛliw bi mal bi no̱o̱ŋ thi̱n. Bi mal bi no̱o̱ŋ kɛnɛ diaal tɔ̱ ko̱k ji̱ dhuaarun bi kɔ silent. Ɛnɔ, kä mi cikɛ bi silent mi nyin dha thilɛ kumɛ. Ɛ gat i̱ yuɔ̱th kɛ kɛ ko̱ bik Nuäär näk thil mi dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö tɛmɛ mi cɛ kua kuël a thuɔ̱k ŋu mi ŋot ɛ kua na bombard ɛ kua waak mi näk kɛ ɣa̱li kä Nasir. Kä jɛn ɔ gat Nasir bänɛ. So yuɔ̱th kɛ nikɛ thil mi la surprise ɛlɔ̱ŋ. So ni mëë jɛn dan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk jɛ kɛ lɛr rɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.